shit, I'm sorry. Okay, here we go! Do you want a full reference number? 646. Line out process. Walk you there. Tu me demandes pardon, regardez me tape le dos. D'abord le dos pour demander pardon. D'abord le dos pour demander pardon. Qui est le plus fort? Qui est fort? Si me demande pas pardon, il tombe. D'abord le dos. Laisse. Mais tu me dis, Dieu, tu me connais? Tu me connais? Je vais te tuer. Viens, on rentre. Laisse tomber.
Thank you.